Sa ikaduwa ng sunod-sunod nga kayginaan, wala na naman nagsulod sa session hall sang Senado ang mga miyembro sa majority block. Lunsay mga senador lamang halin sa minorya ang present sa session hall subong nga hapon. Baga sugod ko tani ang session las 3 ang hapon subong adlaw. Matandaan nga kahapon wala man nagpakita ang majority senators para sa session matapos ginaresto si Senador Jingo Estrada angot sa kaso sining plunder. Kasunod sang no show sa majority block subong nga hapon, ginpahayag ni Senador Erwin Tulfo nga makita niya nga ginaboycott sila sa majority senators. May kang tanan naman sa inaway sa numero sa minorya kag mayorya, ginpahayag ni Tulfo nga kaangay nga ginbaste ang minority block sa mga ginaistorya nila nga senador sa bahin sang mayorya agud magsaylo sa ilang grupo kag liwat nga mabawi ang liderato sang Senado. Ginatagman niya nga apisar wala pa sila sang bastante nga numero padayon ilang pagpangaluyag sa mga kaangay nga senador sa mayorya. Natin, what will we do? There's no quorum. Sir, walang formal notice na... There's no notice nga eh, none. Since yesterday. I know that they have one there, si Senator Marcoleta, pero I don't know if he's coming down. We would appreciate if he will come down, pero the problem is may presiding officer ba? So nasa na yung supposedly o yung nililigawan na dalawa para lumipat sa inyo? Para at least Baka binasted. binasted. So wala nang chance. Binasted, di ba? Dami nililigawan daw dalawa, eh, pag hindi mo type, binasted. Nabasa niyo ba yun? Hindi. So, are you still hoping, sir, na magka-leadership change? At least until tomorrow. Well, hope for the best. Anong nakikita nyo? Bakit nila ginagawa ito sa majority? Boycott nga. Yesterday, mali na pa. Real talk lang tayo. Nagalit sila dahil hinuli si Senator Jinggoy. Iniisa-isa daw sila. Possible din kaya, sir, to prevent any leadership change or changes in committee chair? No, isa sa mga reasons nila yan para walang leadership change. Kasi right now, 11-11 kami pareho. Pero kahit kung 11-11, hindi nyo pa rin naman po mapapalitan yung leadership, di ba? Exactly, you need 13. So, Parang worry. malay mo, baka pagbaba dito nung dalawa sa kanya na gumulong-gulong sa hagdanan na bagong isip. Yung isa nalundag. Thank you po. Si Senador Erwin Tulfo, nabalawang nga ginhangkat naman ni Tulfo si Senate President Alan Peter Cayetano nga mag-resign sa posisyon bangod hindi na ini maka-function sang maayo.